Nyan rakan meutuwah, hashtag video gempa di Banda Aceh poh 9 malam. Nyan. Nyoe kon hura-hura rakan lôn meutuwah. Nyoe saboh tanda peuringatan keu warga Banda Aceh. Nyan ban. Teukadang maksiet ka peunoh dalam kota Banda Aceh nyan. Walaupun na WH, Satpol PP, hana diteugahkan buet mungkar dan nangkir nyan. Hana, awaknyoe nyang deuh-deuh mantong ditegaskan, tapi hana dipareksa dalam hotel dan dalam kamar kos mahasiswa nyan. WH hana trok jak keunan. Cuma nyang deuh-deuh mantong WH pareksa. Nyang ka geubri gempa. Kadang dalam simalam ratusan, ratusan maksiat di Banda Aceh nyan. Nyan tapeugah aju. Emang keunyataan. Hai lôn pernah tinggai Banda Aceh, emang keunyataan. Teukadang-kadang aneuk inong poh 2 malam mantong meuwét-wét ngon cowok inan. Teukadang aneuk inong poh 3 malam mantong meuwét-wét inan lam kota Banda Aceh. Nyoe kon peumbohong nyoe, emang lôn eu keudroe. Aneuk inong ngon cowok mantong meuwét-wét poh 3 malam hana soe teugaskan. Peue buet WH hana ék dikontrol. Seubeutôi jih WH beuna peunjaga malam, peunjaga uroe. Peue na bék watée tateupeue geurebek hotel nyoe, nyan ka jipeugah igoe geurebek hotel. Nyan saboh peuringatan gempa nyan geutanyoe. Beuna neusadar droe mandum. Bék sampoe sigoe teuk geubri lé Po meurahôb Banda Aceh nyan. Bék sampoe lagée nyan gara-gara tanyoe, gara-gara awak luwa tamong Banda Aceh. Awak tamong nyan nyang parah that. Jipeubuet peue nyang galak droe inan, hana soe eu lé. Nyan WH payah teugaskan pareksa kamar-kamar kos aneuk inong mahasiswa dum dan laén-laén lom.